Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Nyadi taja pan kadang-kadang siti kadang-kadang dua cherita dikenataika aku dalam sehari-sehari. Nyadi utai ke dikarapka aku ngarapka kita semampai teperindang lalu rindu duduk ba ruai aku dia. Nya meh utai ke dikarapka aku ke nyadi youtuber ke becherita beketo laban enti nadai kita sapa kami ke becherita sapa kami ke nyadi youtuber uhh nyadi beguna enda ke sukung bala kita ke. Ka meluangkan nama tu muai masa kita ninga ke cherita ke dikenatai kami. Au enti nadai pengerindu ari kita kami pan nyunda meh rindu becherita tang meda tulung kita meda sukung kita nyau majak bisi meh dipeda. Nyadi kami pan nyau majak rindu becherita ukai aku aja ku aku tu nya kebuah aku enda nyebut aku kami laban ke engka bala kami ke ngenatai ke pengingat tuai. Tu endang semampai dipesan aku ngambika kita uhh semampai begelumu betugung ninga ke cherita au. Nyadi mayuh agi kita datai rindu agi kami ke becherita. Nyau rajin agi nyuka aku ngenatai ke tiga iti cherita sehari ba channel siti deh. Haa tang enti kita nadai peda aku siti aja iya. Em okey nyau pulai ngagai cherita ke ka dek kenatai ngagai kita ke sekali tu peninga. Nyadi penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita rimong ba tusun ke 10. Udah 10 hari cherita tu. Laban dah tusun ke 10. Nyadi tusun ke 9 cherita Rimong tu deleka ka aku naka Rimong bendar endar iya ke bepantap ngelaban orang ke datai ari rumah ayau iya ke ngesah rumah abam. Kenu ko orang ke datai ari rumah ayau nya orang ke tegal kering bala sida. Ayau empu, Belangking, Lidum enggau Sangka. Sida empat nya bendar sida ngelaban nya. Tang iya ke bangat pama agi endang sigi Belangking. Kenu ko enti nadai rimung maya nya mati tuai rumah Megung depantap Belangking nya laban Belangking ke besai. Tang taja pan tuai rumah Megung enda mesai tubuh Belangking sanggup ke iya ngelaban nya keterubah iya. Nyadi Rimong kebuah iya ke dudi amat ngelaban orang Tegal pia deh iya endang sigi ngelak ke tuai kayau sida iya Megung enggau Akang nya. Nya ke tuai kayau sida iya. Nyadi Rimong tu orang ke enda debai sida iya tu suba enggai ukai enggai deh enggai sida iya ngemai. Laban Rimong dipeda sida iya engka tungkut agi. Nemu kita utai ke tungkut? Enda tegal agi bejalai sida iya ingat ke maya bala nembiak ke ka nguji balas ke pemati apai sida suba. Rimong tu siko ari nembiak ke tinggal dudi amat ke disangka sida iya mati. Tang maya nya, iya labuh ngagai lubang gua. Ingat kita, aa nyadi Rimong tu enda nemu diri ketegal baka nya meh Rimong. Iya ga empai kala nguji. Tu meh terubah iya nguji maya ke enggau sida tu ngayau. Nya kebuah iya tak enggai luba-luba sigi ngelak ke ketuai kayau meh. Tang sepi orang nya tak berat ka pa enda enggau ati ke mutus meh nya tadi nadai nemu diri ketegal ka nulung tang utai nya. Mujur ditulung ri Rimong. Ha? Nya kebuah Rimong tu deh ukai ngelakka sida iya enda enda nulung deh. Enda nulung nya ari pun. Laban iya pan enda nemu diri tegal. Nyadi udah munsuh nya ambih kenu ko cherita ditu bisi nyelai pengawa orang ke rumah bam deh. Sida iya ngempu rumah maya ke bepantap tadi sida lari bepadah ngagai rumah ayau. Datai orang ke ari rumah ayau bala sida belangking sida ayau lidung enggau sangkap dia meh rumpung kayap badi enggau kumpai. Kenu ko lalu ngemai bala sida iya ke agi idup ngelari kediri nya enda ngetan ke sampai abis sida tu. Sida ke ngempu rumah sida ke lari. Kenu ko nyadi orang ke ngesah kia nya ke sampai ambis nyawa penimpang utai ditu. Meda nadai da peda agi munsuh kenu ko ambih meh nya nadai agi munsuh. Nyadi bala sida rimong enggau bala bukai lalu ngetu kediri. Udah sida ngetu tembu endang baka ke ngelama tu sida iya pan begumpul ke utai ka dibai diri empu meh begumpul kepala. Kenu ko nya. Nyadi maya nya bala sida tu udah temu begumpul kepala sida lalu mulai kediri. Mayuh sida ke nyebut enti nadai rimung enggau kitai. Angka tak temu kitai tu laban munsuh ke datai dudi nya. Nyadi orang ke sigi dikayau kitai nadai sigi anchur abis laban kitai. Orang ke ngempu rumah ke dikayau kitai. Tang orang ke datai mantu sida nya. Nya ke bangat berat enda da sepi. Pia ku sida iya, kitai tu nyau benasib ke igat rimung bisi neh. Enggai kitai ngemai suba. Uji enti te enda enggau nama deh tak nadai mulai kediri kitai tu. Pia ku sida iya. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko sida ke bepuji ke rimung. Tegal kering. Pia deh ko. Tak jauh nyulut ari kitai ke tuai tu. Iya sida ke bela nembiak. Enda ibuh kira laban ke bela empai bisi runding. Tang rimung nyau baka lebih ari runding kitai ke tuai maya ke bepantap ngelaban munsuh. Penegal iya pan baka nya ga nyau jauh tegal ari kitai ke tuai. Pia deh ko sida iya. Nyadi ingat keh dudi hari au enti kitai mindah anang tak kelalu arap kediri empu aja enda arap ke orang ke nembiak. Dulu suba nasib kitai tu enda temu laban munsuh kitai ulih ngerari kediri. Nya iya Igat Rimong nadai enggau kitai ke enda ngemai iya maya nya. Pia deh ko sida. Nyadi udah tu nemu meh kitai. Ukai entu orang ke sengapa Igat Rimong tu. Pia deh ko sida iya bekenang tadi. Nyadi kenu ko cherita Rimong nadai nyebut utai ke nyadi ba iya lebuh maya iya kelabuh ngagai lubang gua suba. Nadai disebut Rimong nya enda iya. Enda nusi nya enggai sida nya sekali. Kenu ko. Nyadi sida iya pulai bekenya mega tak enggai badu-badu bekenang ke Rimong. Nyadi datai sida derumah din Rimong nyadi kebuah jaku nyadi ke pun randau sida iya tiap-tiap kali sida betunga. Kenu ko. Nyadi nya meh nyadi ke peransang anembiak ba menua ba rumah sida Megung enggau rumah Kang ngasuh ka agi besemak tauka bebakih enggau rimung. Laban sida tu endang siga ari suba ari mit sida tu begulai begempung deh. Sigi ka bebakih enggau rimung. Nyadi maya sida ke nurun ngayau ukai sida tu enggai begulai enggau rimung laban orang pan sayau ke rimung kasih ke rimung nya kebuah sida enggai ngemai enggai ke nadai ngibun indai iya laban apai udah parai maya sida ke begiga ditipu munsuh suba. Nyadi diatu sida meda rimung udah kering. Kenu ko. Nyadi rita rimung nya nyau ukai semina ba sida dua buah rumah nya aja. Kenu ko. Nyau bisi ditusi orang ke bukai. Ingat kita ba menua tu, tu menua baru tu laban sida Megong tu suba orang datai ari Kepuas ke diau dia dua buah sebuah rumah. Nyadi sida tuai rumah Kang tu orang ke ari Lubok Antu. Ukai semina sida ke dua pintu tu aja, dua rumah tu aja nemu. Nyu ngachir berita Rimong ke Tegal iya ke nembiak. Tang orang bukai ninga rita aja kitai Iban iya ke sesebelah bukai meh. Empai kala meda Rimong laban kebuah enda kala Rimong tu nadai kala enggau orang mindah ke bukai ngayau ngagai menua munsuh tu aja. Empai nemuai empai begulai enggau kitai Iban. Laban sida tu ke bisi nemuai ke Kepuas semua nadai ngaul ga Rimong. Pia mega bala ari rumah Kang bisi ngabas kaban belayan ba Lubok Antu iya ke tinggal din Rimong pen nadai enggau tang rita Rimong debai sida yakin. Ninga rita aja orang nya. Kenu ko cherita nyau bisi setengah taun. Kira setengah taun sida iya udah pulai ngalahka menua sida Belangking. Nyadi empa pengelama si sida ke udah ngalahka menua sida Belangking nyau setengah taun nyau bisi runding orang ke rumah Megung tu. Nyadi pia mega orang ke rumah Kang laban. Kenu ku sida iya. Enti kitai tu enda ngering diri, kitai tu mimit diau ba menua tu. Nyadi kitai ila dipupuk orang, nadai meh kitai tu. Mati kami ke tuai tu ila kita ke nembiak enti enda nemu nyaga diri ngering kediri. Menua tu tau dambi orang enda nempu kitai agi. Nyadi enggai enda enggai kitai pulai ngagai menua asal kitai. Enti kita enda. Tekering kediri empu. Pia deh ko nyadi enti ulih anang ngetat diri rumah kitai bayak kitai tu nyau udah bisi manuk sabung. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita nyadi utai ke disebut tuai rumah Megung Rimong nya meh nyadi ke manuk sabung. Kenu ko nya nyadi kasih meh apai iya udah nadai enda meda pengering Rimong. Pia deh ko. Indai iya ukai nya enggau ngayau ara nya tak ninga aja meh. Ninga orang nusi anak iya. Indai iya nemu pechaya enda enda kitai nemu tang indai tak diau diau ninga orang nusi nya. Nyadi utai ke dikaum ke tuai rumah Megung enggau sida iya. Sida tu kenu ko cherita ka ngiga turun orang ke nipu sida suba sekali tu. Ah tu menua siti tu ingat kita endur jalai ngagai ngagai rimong ke labuh ngagai lubang lubang gua suba au kia tunga tu. Nyadi sida ke ngayau ngelama tu ngagai sida belangking nya ke bukai nya ngagai rumah bam ke bukai. Nyadi diatu. Tuai rumah Megung, tuai rumah Kang ngemai sida baum ngiga orang ke munuh apai Rimong suba. Ukai apai Rimong aja, apai indai orang bukai nya pan mayuh mati iya ke ditipu munsuh sida ke begiga. Begulai manah amat siang hari, malam maya sida tinduk dibunuh orang. Ha nya iya ka digiga sida tu. Kenu ku cherita. Nyadi aum sida tu nadai entu bangat delak ke lama kira meh. Timpuh tuai rumah Megung dalam setarang nurun kitai pia laban tu lama ne udah udah pulai ngayau nyau nadai lelak agi nya timpuh sida iya uhh udah datai ba timpuh setarang nya kenu ko cherita dia meh sida iya bela begelumu magang-magang ba rumah sida Megung orang ke ari rumah Kang datai kia. Nyadi enggau nembiak enggau ketuai meh nya. Maya sida ke datai ba rumah kang sebedau nurun nya endang bintu ke utai ke dikena beberi ke nama utai ke bisi bebagi dia. Kenu ko nyadi udah nya berunsut meh sida ngena pengaruh ke bisi nya. Nyadi nama deh udah sida ke berunsut ke pengaruh nganti hari ke malam ninduk kediri tinduk malam nya tanya ke sapa ke lantang sapa ke enda. Nyadi sapa kena lantang tau tinggal pia deh nyadi nyebut lantang magang-magang. Kenu ko cherita, bala nembiak orang ke rumah akang nya pama deh sebut rimung enggau orang nya enda ibuh kira. Sigi gagit amat ati pia mega orang ke rumah Megung. Nya orang ketuai enda kitai nemu ati laban sida ke nembiak tu dipansut ke bisi orang dikandal pia ne. Tuai rumah Megung bisi mudah nyebut nya kebuah ka mai balas gin. Nyo nama da ari siti sida lalu nurun magang. Kenu ko cherita nurun sida iya bejalai endang baka ke ngelama tu nya nadai entu bangat jauh meh nya bisi meh nya nyampau diri ga ukai te datai sehari pia iya. Tang meh enda ga bangat nyo bebulan-bulan sida bejalai nuju menua endur sida iya ke ditipu munsuh suba. Tang jalai bapa dua tiga hari baka nya bisi endur ngenatai ke empu ba endur sida ke tipu munsuh. Reti nya munsuh tu enda jauh enda baka sida ke mansang ngagai rumah sida Abam nya. Nyo nama deh datai sida ba endur ke tipu munsuh dikingat sida amat nya laban dia endur sida ke mayuh mati tipu munsuh. Nyadi sida Meguang tu ingat sida Kang ingat ku utai baka nya. Nyadi sida iya pia mega becherita ngagai Rimong ditu meh endur apai dek ke mati suba Igat Rimong. Pia deh ko nyadi orang bukai nya pun baka nya meh dipadah sida Suring sida Uncat kenu ke dipadah ke kami ketipu munsuh. Nyadi ka kira ke benasib agi idup tu ngambi ke bisi nusi ke kita utai ke nyadi lebuh maya kami ke begiga suba. Nyadi tu meh. Maya kitai begiga ke sida iya. Au sema sida ke nipu nya nadai keturun iya ga bala anak iya ga. Endur kitai bebalas amat kitai tu udah bebalas. Pia deh ko sida nya tadi kenu ko cherita nya. Nyadi datai sida dia nyau dipajak ke pejalai kenu ko dia meh sida iya lalu datai ba. Menua orang meh nya. Datai ba temuda orang umai orang meh nya. Kenu nya umai ka kira agi baru kira umai taun siti endur sida iya nyadi tuai rumah meguang lalu madah sida iya nyadi kitai tu nyudah semak endar enggau menua munsuh. Pama kitai udah bisi meda temuda reti nya endur orang bumai meh. Kampung tu, tanah tu. Nyadi enda patut sida ka bumai bangat jauh ari rumah. Pia deko Tuai Rumah Megung nyadi dep pelaba ke nadai entu bangat jauh ari tu rumah sida. Nyadi kitai mupuk bejimat belubah. Pia deko. Nyadi kenu ko cherita maya nya amat meh nya Tuai Rumah Megung dulu sida iya laban ke nemu menua Tuai Rumah Megung tu. Udah nya lalu tangkan ke Rimong enggai ga jauh Rimong. Kenu ko tepajak sida bejalai. Tak enda lama sida bejalai dia meh sida tak ninga orang bisi chapuh. Nya ninga kitai ada raket. Pia deh ko tuai rumah meguang udah semak tu nya rumah orang umbas kitai naga tu. Anang kelalu nyemak kediri enggai ke orang nemu penatai kitai. Pia deh ko tuai rumah meguang deh pelaba ke sigi tu. Rumah orang ke nipu kitai suba tang enti ukai nadai ngawa tu endang sigi munsuh endang sigi tau dikayau magang setunga kitu. Pia deko tuai rumah megung kenu ko cherita nyadi sida iya nitih ke utai ke disebut tuai rumah megung enggau tuai rumah kang. Nyadi ba pejalai endang sigi tuai rumah megung enggau tuai rumah kang. Tang ba bebunuh ngayau mulau endang sigi rimung ke deka rap. Nyadi tuai rumah megung tu enda baka kena kering tegal kering sida tuai rumah kang. Orang kelia ke milih orang ke nyadi ketuai endang dipilih orang ke kering ulih ngibun nembiak deh, ulih nyaga maya nama-nama pengawa. Nya kebuah iya milih orang ke tegal kering tang enti dibanding enggau orang ke bisi orang nulung nadai meh sida iya kering. Nyadi sida tu kering baka tulang makai asi deh. Baka nya pengering sida. Tang enti munsuh bela tulang makai asi besatup enggau sida iya pan ka tusah-tusah laban bansa bukai maya nya sigi ka ditinggang bansa kitai. Agi ga enti kitai ingat ke pengawa orang kelia deh aku nitih ke pansik ari cherita ke ditusi orang ketuai orang ke nulung bansa kitai Iban endang sigi mayuh agi orang Panggau. Nyadi kelimpah ari nya kitai bisi ditulung remaung, nabau baka nya ka antu kamba nyadi tulung antu kamba tu ukai ngasuh kering semina ngasuh diri enda dipeda pan nyamai ende ngelaban munsuh. Nyadi bansa bukai maya nya nadai tulung orang Panggau laban kitai aja ke bisi bedara ngangau ku nya. Nyadi kadang-kadang bansa bukai bisi tulung jelu kadang-kadang iya ke kering bisi tulung remaung ke sida iya. Kitai Iban pan bisi mega tulung remaung. Nyadi sida iya bisi baka tulung kijang, tulung babi, tulung jelu lah baka nya. Orang bukai tu tulung antu sida ke bisi tang kitai beri lebih lebih mimit laban kitai mayuh tulung orang Panggau. Nya kebuah kitai Iban tu iya ke bela ditulung utai jauh nyulut ari bansa bukai maya nya. Nyadi nama deh sida tu ke udah datai ba endur sida ngetu chukup ko Tuai Rumah Megung. Sida ngetu dia. Nya. Badu mansang kin agi laban rumah nya udah semak. Pia deh ko. Pama udah chapuh rumah meh nya. Empai dipeda rumah tu semina ninga orang chapuh aja. Kenu ko panjai pandak rumah enda temu. Nyadi tuai rumah Megung ngemai ngetu dia. Nyadi malam hari kenu ko dia meh tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang. Tu endang sigi ketuai sida iya lalu ngemai Rimong ngabas pengerapit rumah. Rimong debai peda kita. Orang ke endang sigi pugo iya dia orang ke endang sama tuai meh nya. Bungan, Bingka, Mengong nya orang ke ba rumah Megong nya. Nyadi ba rumah Akang, Manya, Degum, Untam enggau Kubu orang ke tuai dia. Tang tuai rumah Megong enggau tuai rumah Akang enda ngemai sida nya ngabah pengerapit rumah. Laban udah meda penegal enggau pengering Rimong, Akal Rimong pan udah bisi dipeda sida iya nyulut ari sida ke dia. Nya kebuah Rimong debai. Kenu ku cherita, datai sida iya ba rumah munsuh din maya orang ke nya udah tinduk. Tu ukai ngalih ke rumah munsuh tu. Ngabas pengerapit rumah. Dia meh sida iya berati ke rumah. Amat jelan iya pengerapit bisi kuta. Nyadi sida tu tadi. Ka bejalai ngagai mua kuta, Rimong lalu bejako, Nyadi, anang guai kin kitai aya. Ba mua kuta, iya selama tu rumah ke ngerapit tu. Bisi jaga orang iya. Enda orang ngelak ke kuta nya mengenga. Pia deh ko Rimong. Enti sida ka kuta nya mengenga nadai guna ke sida ngaga kuta tu. Enti sida enda nyaga ba mua nya baka ke nadai kuta. Nyadi enti kitai kin. Kitai sigi temu orang, orang sigi meda kitai, orang sigi ngipa nyup berati ke orang ke datai. Pia deh ko Rimong. Bah bekeni kitai ka nemu jalai masuk lagi deh. Jalai kitai tama kin enti nya enda dabah dulu digat. Pia deh ko Megung. Kenu ko cherita eee enda ibuh kitai ngabas nyin ngiga. Jalai masuk. Nyadi enti nitih ke bai aku, engka kita ka jalai ke nyamai agi. Tak anang mayuh macham kitai. Datai kitai ditu legi chukup maya kenu ku kitai. Anang nengah mua tu. Anang baka jamah orang bukai ke kala dinga kitai. Ari belakang rumah kitai tunu magang kuta nya nyadi sida nadai jalai rari ka pir ari ke mua tentu sida takut kumbai sida munsuh ari mua ke belakang sigi nadai jalai rari laban utai nya udah angus. Tentu kuta tu nyau ngerampit rumah kin lagi. Nyadi sempun ke kena kitai nunu nya anang jugau tetikau ngagai atap kin. Pia deh ko Rimong. Nyadi akal Rimong tu lain enda ari sida iya. Kenu ko laban enda kala debai orang ngalah ari belakang rumah. Selalu sida enti tai tan niki kuta nadai utai deka nangi. Tang debai Rimong ari belakang rumah nemu nya betul nemu nya enda pengawa sida tu nyadi sida iya nikal baru ngagai bala sida iya kin. Nyadi runding sida tak runding Rimong ke diguna nguji meh sekali tu pia deh ko. Nyo nama deh maya nya. Sida iya nganti dini hari endur ka ngalahka rumah nya. Sida iya lalu pulai ngagai bala mayuh nyin madah nyadi debai iga rimung tu beketu beketu. Nyadi enti kita setuju beketu meh taja kami duai unggal akang nya tuai ke kitai ditu. Nitihka penemu kita ni ke diguna. Nyadi bai iga rimung ari belakang rumah kitai nunu. Pia deh ko. Nyadi enti kita setuju enggau nya tunda meh titih ke nya. Kitai ga empai kala nguji ke ari belakang rumah. Pia deh ko. Mengung megung enggau akang kenu ko nya. Nyadi nama deh maya udah chukup mupuk meh kitai pia deh ko megung enggau akang sida iya pan bela bepegai ke sempun. Kenu ko cherita sida ke bepegai ke sempun enda dasuh rimung mansa mansang ngagai mua kuta. Nyadi ke bepegai ke sempun sigi ngelaung ngah belakang nyin enggai ke api kita tampak depeda orang ke jaga ba mua kuta. Api sida enda dasuh rimung sepu dulu. Awak ke ngena iya ke chelik-chelik nya aja. Nyadi nyuka nunu kuta baru nyepu. Pia deh ku rimung ngajar sida nya. Nyadi nama deh bisi. Bepuluh iko meh sida iya ke ari belakang rumah tadi. Iya meh sida nya udah bebagi kenu ko. Ari tisi ulu, ari tisi ili, ari tengah. Dia meh sida lalu betunu ke kuta nya. Iya meh kuta nya udah dempa api, sida lalu nikau ke sempun ke agak atap ke. Dinga orang ke derumah din kenu ko lalu begau madah ke rumah angus. Enda sida nemu nya ke bisi munsuh enggau nadai tebegau manjung madah ke rumah angus nyadi rimung lalu belanda ngagai mua kuta. Nyadi orang ke jaga mua kuta ne tadi lalu niki ke atas niki ke rumah kin meda rumah angus din ka madah ngagai bala sida iya enggai ke mati empa api. Nyadi maya nya rimung lalu niki entudi sida ke jaga nya tadi. Niki ke atas. Iya meh baru udah mantap orang kedua tiga iku ba pala tangga laban orang ke ari bilik penyudah pansut deh rari ke rumah angus. Dia meh api nyudah nyadi amat kenu ko nyadi rimong lalu terjun ke tanah baru. Datai di tanah sida ke ba rumah tadi nadai jalai rari ke bukai laban kuta sida ke ngelingi rumah nya nyu api magang-magang. Enggai enda. Lari nengah lubang mua kuta nya aja tak sida ke lari kia tak besatup enggau rimong enggau bala bakih rimong dia. Mayuh ke lari nadai utai dibai tadi. Kenu ko cherita besatup enggau sida nya dia. Nyadi tak nadai endur sida enselit enselit laban bala rimong bala bakih rimong tak dibai rimong dia magang bala nembiak tadi. Orang ke nunu kuta enti bala orang ke tuai. Iya ke nunu nikau ke sempuan ke atas gin tadi. Orang ke tuai mega. Sida ke nembiak bipa ke ba mua kuta enggau rimung dia. Nyo nama deh nyau betegariang meh sida deh. Enda entu tekelebus ke mua kuta andal baru ngelebuh memimit dah kerebah kenu ko. Nyadi sida rimung laban sigi enda jauh ari nya. Enda sigi nganti dia. Dek meda pemayuh sida tu. Ukai nya ulih sertai mayuh ke nurun ngerari kediri ari mua kuta nya. Mua kuta, mua kuta ku kitai baka gerbang da nya. Nyadi paling dek mayuh ulih pansut sekali ngan nya 4-5 iko ukai nya besai gaga sida iya. Nyadi 4-5 iko nya alu dentum-entum sida iya nya. Kadang-kadang mak sida enggau ilang enggau nyabur sida iya. Dini nya bisi tan deh. Ka sida ke ari dalam ngentum utai ke mua tu bala sida iya ke dia nyu bempempit pansut. Nyadi amat nyamai sida ngena chara baka nya ukai ketegal rimung tu kering nya laban ketegal betul chara sida iya enda ulih lari nengah kuta ke api magang. Nyadi enda berasai sida iya kenu ko cherita iya ke agi idup. Iya ke nguji-nguji ka ngelari kediri sema iya enda mati dipantap nyau merinsa meh sida iya kenu ko tang meh jarang kena mati demal ke bala sida rimong ba mua kuta dia nya. Nyadi nyau enda berasai sida nya tadi kenu ko sida pan nyau nadai mayuh tinggal nya laban lu dalu ke bala sida rimong. Nyadi maya nya orang ke nunu kuta ari belakang rumah tadi ngipa orang ke bisi langkah lari ke belakang. Tang nadai siko lari ke belakang laban api magang-magang kin. Nyadi api ke ditikau sida pan nyadi ari belakang. Dini ka lari kin deh. Endang sigi ke mua meh. Tang ba mua udah baka ke dipa baya nya dia nya. Nyadi nadai beleman kenu ko cherita sida ke ba rumah nya tadi. Umbas iya pemanjai rumah ambih sida iya. Nyadi sida tu ambih mati magang. Bala sida megung iya ke tetuai tadi nya bala sida Bungan Bingka Mengung nyadi rumah Kang Manja Degum Untam enggau Kubu iya ke api nyudah badu sida bejalai ke mua kuta kitu ngagai bala sida Rimong kia meda utai nyudah betegaring nyu enda ampit sida bepantap ka semina bala nembiak aja. Laban sida nya tadi ngipa orang ke lari ke belakang. Nadai siko lari kin. Api ari nyin nepia kita betul amat chara bai rimong. Nyadi kenu ko mujul sida iya sekali tu. Mujul amat amat. Tu baru mujul amat amat nadai puri, nadai rusi, nadai mati sida iya ngena chara ke baka nya. Nyadi nama deh sida iya ngetu meh. Bala sida rimung. Nyadi bala sida ke tuai-tuai ari belakang ti nadai utai ke ngasuh ngetu, nadai lelak. Udah ke nikau ke api ke atap tadi, sempun sida ngagai atap. Nya aja pengawa sida nunu kuta enggau nikau ke sempun ngagai atap. Nadai bepantap sekali. Laban bala nembiak tu chukup mayuh deh enggau rimung dia. Nyadi sida iya nganti hari ke nyau tawas. Laban nya empai entu tawas hari munsuh udah lesap, udah lenyap laban sida iya. Jalai sida iya ngereja nya betul. Kenu ku cherita. Iya mari tawas sida Rimong ke begumpul kepala munsuh nya. Amat mayuh. Enda alah bai bala nembiak aja enti nitihka sida nembiak ke bedengah tu deh bala sida Pungu, sida Rudan, sida Ikum, Maja, Suring, Unchat, Langi enggau Abas. Sida ke enggau Rimong ba mua nya tadi. Munsuh ke mansa nya nyu begempung-begempung nya mayuh amat. Dini nya deh. Enda alah bai sida iya nyadi orang ketuai pe bela begumpul ke nya. Minta sau nama iya baka nya. Laban sida enda bedengah tang sida iya enggau ngayau ngempu atul nyadi sida iya pan enggai ga lebu pamah enggau ngayau enggai ga malu bai meh sida iya pala kenu ko utai udah begumpul sida iya pala sida tu nadai untung bukai laban rumah ditunu. Nyadi enti rumah enda ditunu nya baru orang ke ngayau bisi untung utai bukai untung ke keresa orang dia. Tentu nadai keresa udah mih angus. Nadai meh sida nadai bulih utai pala aja. Nyadi sida iya hari siti lalu mulai kediri. Kenu ko. Nyadi nyu bekenya ga rita rimong tu tadi. Pemandai rimong ngakal ngalah ke munsuh maya ngayau nya udah alah orang ketuai laban penemu rimong disebut ga nya disebut belama-lama. Nyadi nyu balat sebalat ga rita rimong. Pia mega bala bakih rimong. Laban ke nyau begulai enggau Rimong nyau tulih ke penemu ari Rimong. Kenu ko nyadi sida tu bayak ke tanah derumah endang enggai meleka ari Rimong. Orang ke tuai enda meh ngadu pengawa tuai. Pulai sida ke rumah datai derumah dia meh indai Rimong ke nama ra chukup gaga bayak meh diatu angat kira ke puas ati aku bisi ke ditu ulih bebalas ke pemati apai dek suba. Ukai tak bebalas nya aja nyau mayuh dengah dek. Pia dek ko Ara bejako enggau anak iya ke nama Rimong. Nyadi kenu ko cherita sida tu udah bebalas ke nya ka ngetu sida iya. Laban kebuah ka ngetu semua utai ke udah ulih sida nya empai gaga ke gawai empai diintu enchabuh arung sida iya. Nyadi dikira sida iya enti enchabuh arung. Ka bepadah orang ke ari Kepuas nya madah ngagai bala ke ari Kepuas ngambi bela enggau kia, orang ke ari Lubok Antu padah ke bala ke ari Lubok Antu ngambi bela enggau kia lalu ka madah ke Rimong nunjuk ke Rimong ngagai sida awak ke sida nemu. Pia deka. Nyadi sida tu tadi. Kenu ku cherita. Ka ngambi rita rimung nya dedinga orang meh nya. Nyadi ba tu sida iya ka ngetu ka ngetu ngayau nyadi jam kitai pan madah ka aku umbas ngetu ditu. Nyadi ba sida ke bepadah gawai enchabung arung tu ila dedinga kitai baru. Ba tusun ke 11, nyadi arap ke kita besabar nganti nya laban udah tu ila bisi siko orang ke baru betemu enggau Rimong ila. Ingat kita sapa orang nya. Nya ke bangat ngenusah Rimong amat amat. Iya petusah laban Rimong, Rimong petusah laban iya. Tu maya gawai enchabuh arung utai tu nyadi. Bisi orang datai enda temu ari ni penatai orang nya ila. Ila kita ninga nyadi sapa nama orang nya. Tang tu sigi udah bisi dipadah orang ngagai Rimong sebedau iya ke nemu Rempu Kering suba lebuh maya iya ke labuh ngagai lubang gua. Enti kita ingat, kita ngingat Rempu sapa orang nya. Nyadi sekali tu, nya aja. Arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.